Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Амилаҭтә журналистика иаиоуит ацәыӡ ду. Х-25 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Даур Инаԥшьба. Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡареи, Агәымшәараз амедали, Кәыдрытәи аҩхаа аҭарцәразы амедали занашьоу атележурналист Даур Инаԥшьба ҳтәылаҿы дыззымдыруа дыҟамзар ҟалап. Иара иԥсҭазаара зегьы ажурналистика иазикит. Даур Ганта-иԥа Инаԥшьба иԥсҭазаара иалҵра харҭәаашьа змам цәыӡуп ателерадиоеилахәыра аколлектив зегьы рзы. Аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы даҽа аамҭанык иеиԥшымкәа ҭынчроуп. Аусзуҩцәа рыбжьы ныҵакны еицәажәоит, аха ирзаанкылом ирҿыкьаса ицо рылаӷырӡ. Уажәы-уажәы иргәалашәоит Даур Инаԥшьба идҳәалаз ахҭысқәа. Иҵаз аԥхара, ихаҵгылашьа, игәыразра, ицәажәашьа, илафҳәашьа. Иусурҭатә ҭыԥ иахәаԥшуа ирызхаҵом, иара ари ауада уаҳа дыҩналом ҳәа. Даур Гант-иԥа аус ахьиуаз уааҩнашылар, улаԥш зхугалак зегьы анапсаргәыҵа ианушәа, иԥсҭазаара зегьы убла иаахгылоит. Араҟа иҟоуп ианашьаз аҳаҭыртә шәҟәқәа, иҭацәуп иахьа аус ахьиуаз астол, ирцәоуп икомпиутер, еиҭымха иқәуп иқьаадқәа. Дахьыҟазаалакгьы изанааҭ агәыбылра ицын. Есыҽны аҭыхрақәа, еиуеиԥшым ахҭысқәа рыгәҭа аҟазаара, аинформациа аизгара, уи обиективла азнеира. Раԥхьа аусура уахьалаго, убригь раԥхьатәи абзиабара иаҩызоуп уанқәыԥшу. Уанқәыԥшу, нас, абзиабара аҟами, 16, 17, 18, 20, убри иаҩызоуп. Сара ажәабжьқәа рҟны салагеит 80-тәи ашықәсқәа рзы иҳаҩсыз ашәышықәсазы. Убри инаркны ажәабжьқәа рҿын аус зуеит, нас аамҭа цацыԥхьаӡа ара напхгарагь зныкымкәа, ҩынтәымкәа исыдыргалахьан даҽа ҭыԥк, даҽа маҵура ҳаракык, маҷк акорреспондентра еиҳау ҳәа, аха сара уи акорреспондентра, ажурналистра еиҳау даҽа маҵурак ыҟоуп ҳәа са схазы исыԥхьаӡаӡом. Убри аҟынтә иахьа уажәгьы ажәабжьқәа рҟны аус зуеит. Ус азҵаара цәырҵыр ҟалоит, умааԥсаӡеи, угәы ахымшәаӡеи ҳәа. Сара иаахтны ажәа дууп ҳәа акәым, ииашаны исҳәоит, сгәы ахымшәаӡац, иахшәарангьы иҟаӡам, избанзар, сара абри аусурахь санаауа, ауаҩы џьара аусура данцо, ицәыбӷаны дцозар ҟалоит, мчыла дцозар ҟалоит, иҟалалакгьы асааҭ 5-6-нӡа сусураҿ стәаны аҩныҟа схынҳәындаз ҳәа. Сара ус сыҟаӡам, сара абра аныҳәак ахь сцошәа, есышьыжь аусурахь саауеит. Ирацәоуп ахҭысқәа, ацәгьара аганахьалагь аибашьра аан, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩ азыҳәан, аха сара сзыҳәан ныҳәак иаҩызан Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь аделегациа ду напхгара аҭо Никарагуа, Венесуела, Кубаҟа данцоз, сара журналистк иаҳасабала убырҭ рцара, раара, рныҟәара, рцәажәара аԥсуа телехәаԥшрала идсырбартә еиԥш аҭагылазаашьа ахьсиҭаз, сара уи ахаан азыҳәан исхашҭӡом. Даур Инаԥшьба аусурахь даауан зегь раԥхьа, асааҭ 8 ҟалаанӡагьы. Занааҭ гәыкалаҵәҟьа бзиа избоз, ахаан згәы ахымшәоз, аҿарацәа ирывагыланы змикрофон аашьҭыхны аҭыхрақәа рахь ицоз, еснагь узықәгәыӷшаз ауаҩреи аҳалалреи рыла ибеиаз, зыламыс уаҵашьыцыртә иҳаракыз Даур Гант-иԥа ихьӡи ижәлеи еидкыланы ирҳәон. Даур Инаԥшьба аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыраҿы инеиԥынкыланы 30 шықәса инареиҳаны аус иухьан. Иара дравторын адырраҭарақәеи анҵамҭақәеи аочеркқәеи, имҩаԥигон ишиашоу ицо аефирқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ажәабжьқәа редакциа редакторс даман. Даур Гант-иԥа иҩызцәа ирцәыцәгьан, еснагь рааигәа иҟаз, жәаҟәышла имҩақәызҵоз ииасхьоу аамҭала ихцәажәара. Аԥсуа милаҭтә журналистика амилаҭтә кадр ҳәа аӡәыр изуҳәар ауазар, Даур Инаԥшьба аԥхьа дыргылатәуп. Дыҟоуп ҳәа сыҟам аӡәы интеллигентк, нхаҩык, дусуҩыма Даур Инаԥшьба дыззымдыруа, ианҵамҭақәа ирыхәаԥшыцыз. Зехьынџьара иара дыԥхьагылан. Уажә иара иахьынӡаҭыԥу сыздырам, аха Даур Инаԥшьбеи сареи ҳаибадыруеижьҭеи сынтәа 45 шықәса ҵуеит. 80-тәи ашықәсқәа рзы ҳаибадырт, иареи сареи ԥсҭазааратә мҩак ҳаицанысҭ ҳәа зуҳәар алшоит, избанзар, Аҟәатәи атехникум, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, Москватәи аҳәынҭқарратә университет ҳаицрылгеит, абас шықәсыки ҩышықәса бжьаҵаны ҳарҵаҩцәа аӡә ракәын. Ара аусураҿгьы агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟынтә арахь даниасы, ажәахәы игәыҭаны ажәабжьқәа рҿы инеимда-ааимдо, иахьа уажәраанӡа аҵыхәтәантәи амш азынӡа аус еицаауан. Даур Гант-иԥа инаԥшьба раԥхьаӡа дҭалоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет. Анаҩсан, аҩбатәи акурс аҿы дыштәаз диаргоит Москватәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет ахь. Уи даналга ашьҭахь, ԥыҭраамҭак аус иуан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿы. Ашьҭахь ажурналистцәа Даур Инаԥшьба, Руслан Ҳашыг, Енвер Арџьениа агазеҭ аҟынтәи Аԥсуа телерадиоеилахәырахь аусура иаарыԥхьоит, рыхҩыкгьы аусура иагьеицалагоит. Даара иуадаҩуп ԥсҭазаара абжак, иааидкыланы иуԥхьаӡозар, Даури сареи ҳаибадыруеижьҭеи 45 шықәса ирықәуп иахьа, убри сыԥхьаӡон. Иареи сареи ҳаибадырит 70-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭаз. Сыздыруам, иара Ҷлоутәиан, сара Слахнытәиан, аха жәытәнатә аахыс ҳаигәылацәазшәа, ҳаишьцәазшәа пату еиқәаҳҵон. Сара изгәасҭар сҭахуп, иара убас ҳара раԥхьа аусура ҳшеицшалагаз агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҟны. Руслан Ҳашыг, иара, сара убра аус шаҳуаз ҳаиасит аԥсуа телехәаԥшра ашҟа, уи 1990-тәи ашықәс азоуп. Даур хабалагьы иара иусура, иԥышәа, насгьы изгәаҭатәуп иахәҭоу аҵара шимаз, Москватәи аҳәынҭқарратә университет далганы дааит, изанааҭтә ҟазара даара иҳаракын. Убри аҟнытәгьы, нас, сгәы иаанагоит, иара абра аҿар иахьа ателехәаԥшраҿы аус зуа, иацы иааиз, жәацы иааиз дрывагылан, есымша ицхыраара рыдиҵон. Корреспондентс, арратә корреспондентс, аинформациатә ҟәшаҿы аԥсуа редакциа аредактор хадас, астудиа директорс, аинформациатә политикатә программақәа рхҳәааҟаҵаҩыс. Инапы рылакын еиуеиԥшым аҟәшақәа. Аус иухьан Аԥсуа радиоаҿгьы. Дахьыҟазаалакгьы еснагь иааирԥшуан адисциплинеи изанааҭ абзиабареи. Аԥсны азы аамҭа хьанҭақәа рзы, Аџьынџьтәылатә еибашьраан Даур Инаԥшьба бџьарҵас икалам икын. Аибашьра раԥхьатәи амшқәа инадыркны абџьар шьҭихырц игәы иҭеикуеит, аха абџьар мчқәа ркомандаҟаҵаҩ Владислав Арӡынба дҵаны иқәиргылоит ажурналистцәа аинформациатә қәԥараҿы руалԥшьа нарыгӡаларц. Даур Инаԥшьба журналистк иаҳасаб ала аус ахьиуаз Гәымсҭатәи афронт аҿы акәын, аха иара изныкымкәа Мрагыларахьтәи афронт ахь дԥырхьан. Амацәаз иҭакыз Тҟәарчалаа дрыҿцәажәон, акырынтә аибашьцәа дрыцны аҭабиақәа рахь дцахьан. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥқәа Гәымсҭатәи афронт ашҟа акәын иахьаауаз, аха абра ҷыдала изгәасҭарц сҭахуп, Даур иара убас Мрагыларатәи афронт аҟны Тамшь иҭихыз акадрқәа урҭ хә рымаӡам ҳәа исыԥхьаӡоит, избанзар, усҟан иҭихыз аҷкәынцәа еиҳараҩык иахьа рыԥсҭазаара иалҵхьеит. Насгьы абри, уажәы убра даҽа ҷыдарак азгәасҭар сҭахуп, убасҟак ҳаиҩызара, ҳаизааигәара ыҟан, абра аҭыхратә есыҽны, шамахамзар есыҽны Гәымсҭатәи афронт ашҟа ҳаауан аҭыхратә гәыԥқәа. Абри цәалашәарак анҳауаз ыҟазар ҟаларын, абри нас аҭагылазаашьақәа уадаҩын, иҟалон аснаипер данҳаихсуаз, мамзаргьы аиҿцәажәарақәа ҳанрылахаз, аҭагылазаашьақәа аԥсҭазаара ашәарҭа ианҭанагылоз ыҟан. Убри аҟнытә ашьыжь аусура аҟнытә, летучка ҳамҳәои, абрахь аҭыхра ашҟа ицоз лакҭала ҳааибадыруан. Иаразнак са издыруан, иара дцар умак ишиҭахымыз, мамзаргьы са сцар иара ишиҭахымыз. Убри ҳаилибакааны абрахь нас аҭыхрақәа рышҟа ҳаауан. Исҳәар исҭаху, иахьа Аԥсынра, аҳәынҭқарра, ателехәаԥшра зегьы дҳаԥхеит, зыламыс даара иҳаракыз, зуаҩра дуз ауаҩы игәалашәара ҳара ҳгәаҿы наӡаӡа иаанхоит, уахь акраҟазар уалхымзааит, Даур, уԥсы ҭынчзааит. Еиуеиԥшым аҟәшақәа рҿы аус иухьеит Даур Гант-иԥа. Аха зегь раасҭа дыззааԥсахьоу ажәабжьқәа рыҟәша ауп. Аӡәырҩы ажурналистцәа ҿарацәа иԥышәа рымеидахьеит. Аԥсуа телехәаԥшра аиҳабыратә абиԥара ирхааны Дука ҳәа иарҳәон, аиҵбыратәи пату иқәҵаны Гантович рҳәон. Про Даура Гантовича сложно говорить в прошедшем времени. Просто невозможно. Весь коллектив в шоке. Мы не принимаем эту потерю, мы не можем её принять. Кажется, что вот-вот и он сейчас придёт на работу, усядется за своё рабочее место, зайдёт в ньюзрум. всегда ко всем был очень приветлив, и я была новым сотрудником, только пришла, он всегда со всеми приветливо общался, и в любой ситуации он всегда был готов поддержать. Мы часто ходили, я часто снимала с ним съёмки в Министерстве обороны, мы часто снимали с ним вместе полигон. Он мне говорил: «Гугуца, туда не ходи, опасно, я сам пойду». Он был душой телевидения, и телевидение просто невозможно без него представить. Я не видела более жизнерадостного человека, чем он. Я не помню такого дня, когда бы я не пришла на работу, и он бы не улыбался, несмотря ни на что. Очень много тёплых воспоминаний он о себе оставил. Даур Инаԥшьба иоуп аԥсуа журналистцәа рахьынтә Кремль зыбжьы ҩныҩхьоу. Аԥсныҟа ихынҳәны ианаа ашьҭахь гәырӷьарыла ирԥылеит. Ари ахҭыс раԥхьатәиин иҿыцу Аԥсны аҭоурых аҿы. Иахьа, ҳәарада, ихцәажәара уадаҩуп. Даур аҟазшьа бзиақәа иман, апринцип ӷәӷәагьы илан. Иара иеиԥш еилызкаауаз дыҟаӡамызт аҳәынҭқарра амахәҭақәа зегьы, Аԥсны Жәлар Реизароума, Аҳәынҭқарра Ахада Иусбарҭоума, аминистрцәа реилазаароума, аҭыхтә аныҟаз, абри абас иҟаҵатәуп ҳәа иаҳәара аҭахӡамызт, иҟаҵатәыз, иутәыз зегьы иара идыруан, акы узахымҳәаауа аматериал ҟаҵаны ишьҭеиҵон. Уи ахы дықәуҵар иаргьы мап иҳәаӡомызт, аха иара убас ҟазшьас иман, идырра ҵаулан, ишахәҭаз иҟаиҵон. Ганык иадицәылон ҳәа сара исгәалашәаӡом Даур аматериал аныҟаиҵоз. Иааԥсара ӷәӷәоуп аԥсуа журналистикаҿы, аԥсуа телехәаԥшра иамоу архив арра аибашьра иазкыз зегьы, иара иеиԥш хәыц-хәыц издыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Иара иакәын убри аус адызулозгьы иахьа уажәраанӡа. Избанзар, убриаҟара дыгәрагоуп, акы днахыҳәҳәан иахәҭамыз, иара иҟазшьаӡамызт аҟаҵара. Ҳгәы далоуп адунеи азна, ҳхы иҭамкәа, ҳгәы иҭамкәа аӡәы ҳәа дҳацәцеит. Ахырҭ бзиахааит, аиҩызарагь ҳабжьан, аԥсуараҿгьы ҳаицныҟәахьан, аха иразҟы ицымныҟәеит аҵыхәтәантәи амш азы. Даур Инаԥшьба 30 шықәса инареиҳаны ихатә гәаԥхарала ир амш азгәеиҭомызт. Иаҳбац мшык изаҩызан. Избанзар, ари арыцхә марттәи ажәылара иақәшәеит. Аха иагьа ус иҟазаргьы, ԥсабарала ахӡыргара иашьҭамыз Даур Гант-иԥа аус ицызуаз иҩызцәа ари арыцхә раҩрыжьӡомызт. Уажә иахьа нас 60 шықәса схыҵит, уажә сышьҭахьҟа снаҳәуазар, иалухуеи азанааҭ ҳәа усазҵаауазар, ажурналистика сҳәоит, уи ажәа дуны акәӡам, ауаҩы ашьыжь аусура данаауа, иарбанзаалак азанааҭқәа зегьы бзиоуп, дусуҩума, дынхаҩума, дыргылаҩума, дхаҳәеиқәҵаҩума, дуасҭаҩума, дшьыхҩума, игәаҳәаны аусурахь дцозароуп. Сара есышьыжь сангылалак, сгәаҳәаны аусура саауеит. Даур Инаԥшьба ихуҳәааша, изукша ажәақәа рацәоуп. Иԥсҭазаара иалҵра харҭәаашьа змам цәыӡуп ателерадиоеилахәыра аколлектив зегьы рзы. Уи ихьӡ ҳанҵамҭақәа рҿы уаҳа иҳамҳәаргьы, игәалашәара наунагӡа иҳацзаауеит. Аҵыхәтәантәи инҵамҭа ҟаиҵеит ажьырныҳәа 5 рзы, Гал араион атрагедиа аныҟалаз амш аҽны. Сынтәа ианвар 5 рзы иҟалеит даҽа рыцҳара дукгьы. Гал араион Ԥаԥанырхәа ақыҭан инхоз Ҷалариаа рыҩнаҟны иҟалаз амцакра иахҟьаны хәҩык ахәыҷқәа ҭахеит. Ажьырныҳәа 5 рзы иҟалеит даҽа рыцҳарак, иҳәон Даур Инаԥшьба усҟан. Иахьа ҳара иаҳҳәоит иара изы. Ажьырныҳәа 20 аԥсуа телерадиоеилахәыразы игәыҭшьаагоу рыцхәны аҭоурых иазынхоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба гәалсра дула дрыдышшылоит зыԥсҭазаара иалҵыз атележурналист, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, арратә корреспондент, Ахьӡ-Аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡареи агәымшәаразы амедали занашьоу Даур Инаԥшьба иуацәеи иҭынхацәеи. Даур Инаԥшьба иԥсҭазаара зегьы ажурналистика иазикит. Уи ихьӡ ҳтәылаҿы ибзианы еицырдыруеит. Иусумҭақәа ианакәзаалакгьы Аԥсни уи ажәлари рыԥсҭазаара ианыԥшуан. Акыр шықәса инеиԥынкыланы Даур Инаԥшьба Аԥсны Жәлар Реизара аусура иазкны аматериалқәа ҟаиҵон. Апрофессионализм ҳараки, аҭакԥхықәреи, аиашареи ианҵамҭақәа зегьы ирнаԥшуан. Иара дыздыруаз, аус ицызуаз зегьы ргәалашәараҿы дуаҩы лашаны даанхоит ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет гәалсра дула ирыдышшылоит ажурналист Даур Инаԥшьба иҭынхацәа. Ажурналист Даур Инаԥшьба иусура есымша обиективтә ҟазшьеи аԥсуареи аҵан. Аламыс ӷәӷәа злаз, иҳалалыз, ажурналистцәа ҿарацәа рзы иҿырԥшыгаз уаҩын. Иаамҭаӡамкәа иԥсҭазаара иалҵра ҳара зегь ҳазы ацәыӡ дууп, игәалашәара есымша иҳацзаауеит ҳәа азгәаҭоуп адышшылараҿы. Аԥыза-министр инапынҵақәа назыгӡо Валери Бганба адҵа аҟаҵара инапы аҵаиҩит ажурналист Даур Инаԥшьба иԥсыжра аиҿкаара. Акомиссиа ахантәаҩра азиуеит Аԥсны ажурналистцәа реидгыла аиҳабы Руслан Ҳашыг. Аԥсны алхратә комиссиа алахәылацәа реилатәара мҩаԥысит. Уи аҿы ҳтәыла ахадарахьы акандидатцәеи ахада ихаҭыԥуаҩыс акандидатцәеи аԥсуа телехәаԥшраҟны аефиртә аамҭа шырзыԥҵәазаауа, насгьы аформатқәа ирылацәажәеит. Ажәабжь иацылҵоит Амра Зарандиаԥҳа. Ажьырныҳәа 31 рзы аԥсуа телехәаԥшраҿы имҩаԥысуеит Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа зегь злахәу апресс-конференциа. Иара рхы аладырхәыр ауеит алхратә комиссиа ахадаҟны аккредитациа иахысуа еиуеиԥшым аинформациатә маҵзурақәа ржурналистцәа. Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩс иқәгылоу акандидатцәа ртеледебатқәа амилаҭтә телехәаԥшрала имҩаԥысуеит жәабран 8 рзы. Уи ҿыц лагалоуп. Ателедебатқәа рформат ала Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа аефир аамҭа рзыԥҵәоуп жәабран 11 рзы. Аефирқәа зегьы абжа аԥсышәала, абжа урысшәала имҩаԥгазарц ӡбоуп. Аизара ҳаман ара Ацентральнатә комиссиа аҟны. Нас иҳадаҳкылаз убри ауп, аԥсуа телехәаԥшраҿы идырбалоит акандидатцәа идырхиаз ароликқәа 3-3 минуҭ ицақәо. Уи нас хәыда-ԥсада дара аҭагылазаашьа акандидатцәа ироуеит, инарго аматериал дырбаларц. Нас афильмгьы азин рымоуп акандидатцәа иҭыхны ирырҭарц, ирыдыргало зегьы дырбалоит аԥсуа телехәаԥшраҿы, амала аамҭа зегьы ирзеиԥшхоит. Уи адагьы, нас ишиаша ицо аефир аҿы, уаанӡа уи аформат ыҟаӡамызт, акандидат Аԥсны ахада ихаҭыԥуаҩцәа рзыҳәан. Уигьы иаԥаҳҵеит, избанзар, нас ауаа, ҳара ҳаизбирательцәа, урҭгьы ирбароуп аԥсуа бызшәа шырдыруа Аԥсны ахадарахьы иқәгылоу ҳауаажәлар. Нас ара ҳара ажеребиовка ҟаҳҵеит, доусу иарбан аамҭоу, иарбан мшу, иарбан сааҭу абри апрограмма зегьы нарыгӡарц азыҳәан. Абызшәа ахархәара, убри ҷыдала ҳара ҳазнеит, абжа аефир ицало, убри аҳәынҭқарра бызшәала, аԥсуа бызшәала имҩаԥыргарц азыҳәан. Избанзар, нас ахархәара шырдыруа, рхы иақәиҭны абызшәа шырдыруа ҳкандидатцәа, ҳауаажәлар идырбар, идраҳарц азыҳәан убри аԥҟара азԥаҳҵоит. Ҳтәыла алхратә комиссиа ахада алахәылацәа реилатәараҿы имҩаԥгаз ацәҭаԥсарала ишьақәыргылан аԥсуа телехәаԥшраҿы ателеиҿцәажәара аформат ала Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа реишьҭагылашьа. Убас жәабран 3 рзы Роберт Аршба, жәабран 4 рзы Адгәыр Хәырхәмал, жәабран 5 рзы Бадра Гәынба, жәабран 6 рзы Олег Барцыц, жәабран 7 рзы Адгәыр Арӡынба рыҿцәажәарақәа аефир ала идырбахоит. Анаҩстәи ацәҭаԥсара инақәыршәаны, ателефильм аформат ала ажьырныҳәа 26 рзы Адгәыр Хәырхәмал изку адырраҭара цоит, ажьырныҳәа 27 рзы Олег Барцыц, амза 28 рзы Адгәыр Арӡынба, ажьырныҳәа 30 рзы Роберт Аршба, ажьырныҳәа 30 рзы Бадра Гәынба. Хронометражла Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа ирызку афильмқәа 40 минуҭ иреиҳамзароуп. Убасгьы аролик аформат ала акандидатцәа ирызку 3 минуҭк иреиҳам авидеоанҵамҭақәа рышьҭлоит аефир ала. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҟәа ақалақь аҩныҵҟа апассаџьырцәа рымаҵ зуа аҳәынҭқарратә транспорт заҵәык ауп. Аусура иҭымҵӡеит амаршруттә машьынақәа. Аҟәатәи автотранспорт наплакы аиҳабы Леонид Шәлымба излаиҳәо ала, афымцамчи атранспорти рминистрраҿы иҭырҵаауеит амаршруттә машьынақәа рыхәԥса. Иахьазы ақалақьтә автобус маҷқәа апассаџьырцәа рымаҵ аура азин рызҭо апутиовкақәа рыҭара аанкылоуп. Ақалақь аҩныҵҟа автобусқәеи атроллеибусқәеи аус шыруац ируеит ҳәа азгәеиҭеит Леонид Шәлымба. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, жьырныҳәа 21 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла градуск рҿынӡа иҵаауеит, ҽынла 10 градуск иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.